Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya cóor, Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorí. Toi yián hoó de asé, ekkán de asé hóbor ainniya, BBM, Mog Bagir Media. Toi thaim no fai. Toi báiyain de asé beci duñrar de dehá zar. Toi mor báiyain inde asé share no goijjó, golot. Te ar hás gorí ze báiyain de buzai der, ítarattún age báfa sinta gorí saá foribó. Zehón hóbor ekkán de asé tuli ainné, hóbor gánor gujja hoikká, aga hoikká, hóbor gán ki sóiyi naki banoti naki keén de iín buzi saá foribó. Toi onora zodi báñgi dódde gile báiyain no buzí de báiyain de duñrat cúru dóre. Yián loiyóre. Toi ziyán niki Busidongor Kalara Terang de asé, Teramure, Dutiya Teramu, Senge Sure de asé, mani fáñsi diyé buli hoiyé, mari, mani hosúri goijjé de yíanolla buli hoiyé, endilla ziyán ekkán hóbororé banaiyé BBM, Mog Bagir Mediaye. Iín de asé bilkúl golot hóbor. Toi dusára nombor óiye de hóbor yián, military uggúa zibá niki rijim asé, ettefakiyot asé, íbaré báñgibolla buli Mog Bagir media ókkole mediar lorai gorédde. Iín honó hakikot nái. Iínor gujja onora Telegramor mazé tuailé faiba. Toi military zedin hosúri goríbo gorók, Bormar military hoó de íba, ítare honó fáñci no de, honó ziyólo no de, ítare zaga ekkánor mazé lariyóre de de. Etolla aziya beci lamba thaim dóra military hókumotor zibá niki rijim asé, ettefakiyot asé, ibáre honikka báñgi no fare, zulum gorá to asé nizor koumoré. Ítara ódode ettefakor mazé tákiyóre gorí farer. Hókumote ítara nize baze gorí farer. Morileyó ítara ódode sáat di zar military ókkole, kiyólla? Ítara endilla de tolla buli. Ze honó hosúri pablikore goijjé de óite gile ítara yíanor mazé sóza no de. Zendilla óuk goi. Boóñt diyóre hóboror mazé leké, kintu hakikotot sóza no de. Toi yíanolla buli aziya ítarar military rijim íba honikka báñgi no fare, zulum gorá to asé Bormar decítta beggúnoré. Toi yíanolla buli Mog Bagiye lorai to gorér, moredde morer Mog Bagi. Toi ítara hoi faro gáñthi ekkán no loibar agottú Mog Bagiye age media loi lorai goré. Gáñthi loi félaiye, ítarar fous edún dóri félaiye, fous dár goi, eén oón hoi, dong lagaiyóre ki goré, age lorai goré. Yíaiyó de asé military rijim zibá niki asé ettefakiyot, ibáre báñgibolla buli BBM hoó de íba Mog Bagiye banaiyé de media, íbar mazé banoti hóbor iín leikké de. Zeén niki military ókkolor de asé zimmadar ókkol nattefaki ói zagói. Yíanolla buli leikké, te ebar añára Ruáingga ókkole duñrar, ebar de asé kessú buzé de maincé báñgi diyóre, yíanoré Ruáingga zubanor mazé hoói diyé, ebar maincé duñrar no buzér. Iín honó hakikot no mor báiyain. Honó military e foijjonto sóza no de. Etolla ainda onora hóbor duñraiteyó saái cíti duñraiba, ar báñgi dódde báiyain diyó ekka aga gujja hakikot tuaiyóre goríba. Beci afsusor hotá, mor Ruáinggar juwan ókkol, murubbi ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, beggúne nizam mari saái roiyó, duniyaye hók loi dibo. ICJ mazé bisar di, ICC mazé di, Argentina court or mazé di, añárar hók añára fai félaiyum. Entezar gorór. Hók iín faite hodin corto coraiyot asé. Iín to honó dhakáttu óddiyan dahá no zar mor báiyain. Bormare honó dhakáttu pabondi lagaiyóre, Bormare norom goródde yián to honó dhakáttu dahá no zar. Ze court e hók loi dibo hoór, ze dece kaida kanun banaiyé, hoila sátor mazé íta ek nombor katel. Íta ek nombor, íinoré no manoiya. Dusára nombor, ze niki Bormalla bisar tuar, ze dec ókkole sáat dir Ruáinggalla bisar tuar de, ítara Bormar loiyóre honó dhakáttu tijarotor mazé, bizinesor mazé homi goijjé de, bon goijjé de honó dhakáttu dahá no zar. Zendilla onora example hísabe só, Raciyaye ziín nuwa generation ot de asé jet plane banaiyé de asé, iín Bormare beser, Bormaye kiniyóre de asé estemal gorér pablikor uore. Bormattú honó bol homer né? No homer. Endilla Caina zeto dóilla de asé hátiyar ókkol asé, eto dóilla hátiyar ókkol Bormare de asé nuwa nuwa iín beggín beser, Bormaye estemal gorér pablikor uore. Bormattú honó dhakáttu bol homer né? Ze Amerikar uore acá goijjó, íte óiye de ek nombor katel, dusára nomboror mazé Bormar loi honó dhakáttu bizines hom goijjé de nái. Ítar bizines ódde íte Bormar loi solat asé. Te Borma honó dháttu komzur ói aiyér né, no aiyér. Te étolla hoitó saidde mor báiyain, ar hotodin saiyóre boi táiba? Ar hotodin de asé lal samora ókkolor acá gorí, lal samorar kuçót de asé acá goríyore boi táiba? Generation de asé zibáye niki hók tuadde asé, Arkanot zominor mazé óiye, oinno oinno decót giyé, yátoba Arkanot decór mazé asé, yátoba Bangladecót asé, uún de asé zuúne hók tuar. Uún baade ya Bangladecór zominot aái aziya 10 bosóror mazé fuain cáin óiyore, fuain uún abar dhoóñr óiyore, ítara tohón Arkanor nam nodórer ar. Generation zibá nuwa uçí aiccé Bangladecór mazé ehón, ibáye de asé Yurop zaibolla kucíc gorér, ar de asé Malaysia zaibolla kucíc gorér, endilla oinno oinno decór mazé zaibolla kucíc gorér de. Arkanor hók tuaibolla, Arkanot zaibolla kucíc gorér de, yián to dahá no zar. Yátolla mor Ruáingga zatir juan ókkol, thaim táite, wokto táite gorí fela foré. Zodi wokto baade zodi gorót dóti gile ne honó faida no fa. Zeén niki baricá uçí gile ál goille dán no fa. Endilla cítkailla ziín niki kéti hola asé, iín zodi goromor mousumot gorót dóti gile kéti no fa, kétir fol no fa. Yíaiyó de asé mor báiyain, duniyar sarómikká onorá hálot dekór, hondilla obosta soledde. Honó kanun, honó kaida, honíkkar gín honíkka no maner. Zar mone zeilla hoóilla gorédde. Ziíne kanun banaiyé ek nombor duniyair mazé, iín óilde katel ek nombor, iín kanun no mane ek nombor. Iínor acá gorí añára bori de. Há, mor báiyain. Aziya Arkanor mazé añára Arkanoré háli gorí di, Bangladecór zominot bori de, foriyar acá gorí, hók dibo añáráre duniyaiye, lal samaraye, Yohúdi Nasaraye, añára e acá gorí bori de niki? Bicí afsúsor hotá no né? Te aziya zodi añára eén moukar thaimor mazé, eén mouka, ahéri mouka, bagir hátor mazé Arkan fori roiyé de, Mog bagir hátot. E thaimot zodi añáráre, añára zodi kobza goríyore zodi añárár zaga, añárár hók, añárár zomin añára zodi loi no fari de gile, héndilla to mor báiyain, e digital zomanar mazé muúntu zaiyóre hálot ibá ar lok faiyum de yián to honó acá uddá nái. Héndilla keén mouka bagir hátottú loi zodi añára zodi kontrol gorí faijjí de óite gile, faittam bóli kontrol gorí, aziya Bormáttu úziyóre aiyóre añáráre añárár hók diya foittó. Rasta yían sáf gorí dahá zadde. Noóite ar mor báiyain, muúntu duniyar hók loiyóre añára Ruáingga Arkanor zobinot zaiyum de, Arkanot rail loiyum de, thaim íba to mor báiyain sók uddú dahá no zar. Demakor mazé uddú no aiyé.